Francis. NIETIKIRIRE na aria ni maabitha borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya KIAMACIRI MWEA ITHUIRO aria makinyirio igoti-ini ria BARICHO kaunti-ini ya Kirinyaga magithitangwo na mahitia ma kwendia njohi thumu kuri mwene kirabu gia California iria raigitwo ceceni-ini ya borithi ya KIAMACIRI ta WUIRA. Mwena wa thitango gitongorio ni Jane Mari wirite igoti ati ayana matongoretio ni urari OCS Kennedy Mugambi na uria thamirio ceceni-ini ya borithi ya Kabete Alan Kimanzi, Brian Kariuki na Francis Muteithia ni mahithukiire thito ceceni-ini no na makiya njohi iria igitwo ta WUIRA no ikwirwo aya maregana na thitango ici. Kurerikana tariki 4 mweri-ini uyu niguo njohi no yendeirio John Muriithi mwene kirabu gia California ciringi 20,000 na akigicoka kwenderia muingi wa itura ria Kangai kuri andu 23 makuite na angi marathaitirwo mathibitari-ini mari akiuga uthuthuria wa postmortem ni uratabanio. Mwena wa thitango wa IHOYA kuri igoti ayana mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kiruguya kwa ihinda ria thikũ 15 makiuga wona marekererio ni meguthoga WUIRA kuona atatu ao mario wira ceceni-ini ya borithi ya KIAMACIRI. Mucirithania wa igoti riri Stephen Nyaga etikiranie na ihoya ria maabitha borithi ayana mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kiruguya niguo thuthuria utabanio kuria magacokia igoti-ini tariki 7 mweri-ini wa gatatu kuria meguthitangwo na mahitia ma kuiya WUIRA wa njohi thumu na gucungiria hathara ya IKUU. Kwa pombe ilikuwa tu kwa store, ulikuwa unasubiri kuirudisha kwa wale ambao wanakuuzia. Ya pili utapelekwa Sagana sasa ndio utoke pale KIAMACIRI ambapo unahofia usalama wako. Hii uko ndani kwa hizo orders ambazo tulisema uzuiliwe, uchunguzi iendelee. Kwa hivyo tarehe 7 mwezi wa 3 utaongea na wakili wako, hiyo ndio siku labda ataomba uachiliwe kwa bond ama vitu kama hivi. On the issue of the defense was trying to arrange the alcohol was found in a store awaiting collection by the manufacturers. That is an issue of trial, so we cannot discuss it now. So that will not be discussed. Mwene kirabu giki gia California John Muriithi ni akinyirio igoti-ini riri agithitangwo na mahitia ma kwendia njohi njuru kuria areganite na thitango ici agicokio ceceni-ini ya borithi ya Thagana kuria agacokio igoti-ini riri tariki 7 mweri-ini wa gatatu. Chakula yangu siku ikipewa askari wanipelekee kwa selo. Mwenye ameniletea niletee mpaka hapo nipo nipe na waje. Lakini si askari. Sababu sasa hivi kuna vijana na Andu-ini ha KAUNTI TV kuma igoti-ini ria BARICHO kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa KIARIA.